Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. India along jasemet aron kimi kelarponji aphan chesik pontanglo. Sonsi India adet along non kevangji Jakhong achiklo niphai 1 arni penke son thom aron kimi larponpo. Labangso son thom aron kimi kelarponji ke aphrang pen kedobom aron Indian Penal Code 1860, Criminal Procedure 1973 lapen Indian Evidence Act 1872 heihui aron aphan larponsi non puthot akimi angdeng isi selamponlo. Non akimi angdeng son thom aron kimi kaselampon ke Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, Bharatiya Nyaya Sanhita lapen Bharatiya Sakshya Adhiniyam pusi Jakhong niphai 1 arni aron kimi along padoponpo. Labangso aron Assam Police atum pen setame kapangniji aphan kachesikpon penang an arni dinglo. Lasi non labangso aron kapangniponlong ke isi mepik angdenglo pusi Assam DGP pen setame birta ahongjai along lamthe chepaklangpon. EM Richard Tokbi Rangsali arat atum aphan bamboo bridge humni kaselam pipon. Lasonsi la 26 Duarbagori MAC constituency angkang EM Richard Tokbi pen Rangsali arat atum aphan bamboo bridge kaselam pipon. Pirthe athak monit atum bridge kave penta kesung chetong nang. Sonsi Rangsali arat atum keso ke-un-e school college student atum setame kesung kachetong nang. Local MAC anparta Education EM Richard Tokbi bangso alamthe arjulongsi Rangsali Senior Leadership Levelson Terang aphan pinkhatponsi Dhonkro arong kedam atovar lapen Deithor anat kedam atovar bamboo bridge lahini Levelson Terang aphan pinkhatponsi kimpiponlo. Lasi Rangsali arat atum EM Richard Tokbi aphan kachoro pi pajirponlo. Lapen kevangjilang apor ahut setame alangli alongsi doverji puta rat atum pen ningjepon rinti. Lapen non kedamtang Lok Sabha General MP election ahut ta Rangsali polling along ke haipondetlo. Lake ladak Local Committee President Sonjoy Tokbi, Secretary Samson Kro, BJP Senior Leadership Levelson Terang, Rajiv Singnar, Rangsali Ward Commissioner Sikari Terang atum chepadukpik ajoksi BJP haipondetlo puta havar arat atum pen ningjepon rinti. Lapen MLA, MAC election ahut ke ke-ongdung avote chepalongponji puta President Sonjoy Tokbi pen ningjepon. Labangso dolong lake kedamtang Sombar pen pini an Mongolbar an la-ansi nelitum patang theklo. Ene dak nelitum along abangke keja atumsi nangpilo, EM sir si nangpilo, anparke dak rong keja atum do, chinghon akorte alanglitum la level, alanglitumsi nelitum aphan labangso dolong kejoi ke, kejoi van aphan pilo. Bangso adolong keteroi labangke rong ni do, Dhonkro lapen Rongmi Rongphar. Labangso dolong keteroi mena an nelitum ning arong pen theklonglo. Labangso angbong ke nelitum jonghe le langthe sitame chepaduk nangkoklo, labangso dolong avedet pen nelitum lapusi keduk kesung ta lapusi chechakponbomlo, lapusi parponbomlo. Lasi non labangso dolong pini alanglitum sir, alanglitum nelitum aphan kipi pen ajok, chinghon asomar apai apo atum anta ning arong ketheklongsi chehok parpik. O labang itum sir Richard Tokbi alangliphansi nelitum chorolo. Nelimen ke Mensing Rongphar. Nelimen ke dak Mensing Rongphar lo, anparta neli ke dak Daibor Terang a member lo. Harbasa rong isi arat thorpak pen methang tovar kacheselampon. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Harbasa arong edon pen inut chelangsi methang atovar kacheselampon. Pinpur me non ruling sorkar atum kehang kong development pu alamthe Harbasa arong arat atum ke thekdun longlelang. Lasonsi rong rup chingthurji pulote aphrangsi ke melang tovar abang ke mesen nangji. Lasonsi pini Harbasa arong an pherangke atum kahumri dam ahut nangkachethandun ateng ke nelitum aphan abatai batailo sorkar atum bangso atovar aphan nangkachechak. Bonsitame pini arni antame thangnat asai kedengpon thekpon longlelang. Lasi pini nelitum non chokhi chodam mate sai apor ahut setame rong isi thorpak pen idon pen inut chelangsi methang kacheleng kemesenji aphan tovar cheselampon nangkoklo pusi rat atum pen chethanpon rinti. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Pressure stroke akeso ajoine kithi kereng pen kachesong ang-ang alongsi kedokok ajok kerap kachohang. Diphu rongsopi pen kahelo kilometer 10 Cheksolangso ahavar Phumen Ingti arong amekar Jiten Bey, arta ningkan 53, ni 26 pen pressure stroke akeso ajoine Dimapur Faith Hospital alongsi chelangbomlo. Bonta tangka kadure ajoine se kachelang aphan thetan akesung dokoklo pura kerap kachohangpon. Hemtun isi along pulote hem aripo henlo arpu kethenei, bonta hem aripo jongsi sodet pulote hemtun isi pirthe ingtingkuk lapen manghu prongsi mandetji. Lasonsi Diphu rongsopi pen kahelo kilometer 10 Cheksolangso ahavar Phumen Ingti arong amekar Jiten Bey, arta ningkan 53, pressure stroke akeso ajoine Diphu Medical College and Hospital along ejo arnisi se chelanglo. Bonta keso ketanpik ajoine un-edetlo pura refer detlo. Aphi thu Dimapur along kedo Faith Hospital alongsi pini pen ni 26 an se chelangbomlo. Lasonsi kesodet ahemtun pen nangkepachinidun ateng ke se kachelangji aphan longle phelang chepadoilaplo. Lakh 6 atangka an se kachelang aphan chepadoilo. Bonta non apor ke longle phelang chepadoiji ta kavedet ajoksi se kachelangji aphan thetan akesung chetong nangkoklo. Lasi se kelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council aphan lapen ning keme abangphu atum aphan kerap kachohangpon. Kerap kepaleji aphan pura GPay number lake 8099385428 lapen account number 42948920042, IFSC code SBIN0014180 along humri ik tame. Abang ke Jiten Bey. Oh, nangli abang ke hala kesodet abang pen kopine kachepoi ma? Neli polo. Oh, nangli abang ke asopi iklo di? Neli polo, neli asopi akleng lo. Akleng si lo. Akleng si lo. Oke, nanglitum keso kachelang, keso-an keso kesung do iklo? Nelitum keso kachelang ke mane kachepho cheng ke May 31 arni pen lo. May 31 arni pen chepholo. Nelitum dak Dimapur Faith Hospital chevanlo. Lapen khoros ta dampiklo. 6 lakh an dam-etlo non ta. Kimi angthek avepin lang. Amatsi nelitum ke chelang thekthedetlo nelitum ahin pen ke. Chelang thekthedetlo. Lasi Karbi Anglong kachari KAAC Doctor Tuliram Ronghang aphan choningrilo. Kedamtang arni tarik 22 arni application nelitum chipidamlo. Application chipidamlo, sar abang suhi nangchipidunlo. Anke council nangtoiplotlo, council PA aphan pidam moi pulo. Anke PA abang nangpudunlo, non nini nithom pen kam nangklempipo pusi nangpu. Anke nangrap, nangkerapji aphan nelitum ke chonghong dinglo, nangrappo pusi ningthelo sar Doctor Tuliram Ronghang aphan. Lapen kethe keding atum aphan an tame neli amen chini-et-e. Lapen madu sitame nangrapdunvek tha pusi choningrilo. Nanglitum aphan non pini an ning 26 kechoklo. Nanglitum aphan komatne ning keme pen kopine nangkerapdun aphan do ikma? Avelang sar, avelang. Inut ta avelang. Pini arni an madu aphan ta theklonglelang, nelitum la lakh 6 angbong kachelang punoi ta lapu korte angbong, korte angbong don rap angbong pensi chelangbom. Lapen longle phelang lahai ta chejorlo. Longle kachejor adam pensi nelitum dak chelangbom. Nelitum ICU loksi kebi kevan arni 1 tarik, June 1 tarik arni pen nelitum ICU loksi bi, ICU kebi loksi ni 24 lo. Ni 24 arnisi alongsi 10,000 athak le. Anke nelitum laso abirpi longle pen la. Nanglitum korte bang ko-an do? Nelitum korte bang throk. Neli helo aklengsi lo, puke neli bong akebisi lo. Lapen arloso lok bang throk. Pinso inut do la 12 bosor velang. Anke la thangta suli lelang. Mane nipo sodet puta mane chemathadun thekthe pen la. Tangte nangli hem asarpi abangke? Neli pai do la hemsi do. Nangdun un-edetlo, panisi lom nangdun. Sami pini abangke van un-edetlo. Neli pai abang ta kamatha thekthe ongsi hem padopoklo. Nangtum kama kuma? Ning nangpathe ke meji pusi nangpu. Sitame non anta an khurot kedam pen ke asap bak ta angthek chetheklongledet, lasonlo kemeji aphan abangke. Labangso keso kemeji aphan non ana tangka nanglang puson ta do ma? On tangka jongsi do pulote chelang nang-olang pusi nangpu, si nelitum abangke tangka abangke avedetlo, kedo-an tame chepadat laplo. Lapen non abangke Sir Doctor Tuliram Ronghang, Sir Bidya Sing Engleng, MP Horen Sing Bey, lahai atum aphansi kerap chohanglo, lapen nangrapdunvekpo pusi ningthelo. Neli ke lam ta ningje thek-o-e. Dak local MAC Sir Juni Timung aphan sitame choningrilo. Laso akesung along nangrapdunvektha pusi ningthelo. Lapen dak Karbi Anglong MP, MLA lo bo. Amarsing Tisso. Sir Amarsing Tisso aphan sitame choningrilo, nangrapdunvektha labangso akesung along pusi. Nangrapdunvektha pusi choningrilo.